La poésie n'est pas ce qui dorlote l'âme. Elle prend là, aux tripes, pour les tordre, les nouer, pour les dénouer, pour les déposer plus loin, pour les soustraire, les arracher de l'ombre. Fondant et confondant nos sens, mêlant à l'univers nos particules éphémères, reliant l'un à l'autre, l'autre à l'un, liant, déliant, désarmant le malheur têtu, armant le bonheur têtu, vêtant de soie, la soie des peaux à lisser, à glisser contre d'autres peaux. La poésie n'est pas ce qui dorlote l'âme. Avec le sacré, désacralisant les nœuds au fond de la gorge, au fond du ventre, au fond du cœur, les nœuds à desserrer. La poésie n'est pas ce qui dorlote l'âme. Relevant la tête, relevant les défis, relevant les erreurs, révélant les horreurs, triant dans les décombres, fouillant dans les combles, aux combles de la barbarie. La poésie n'est pas ce qui dorlote l'âme. Cherchant les nouveaux mondes, les mondes neufs où éclore, où clore les chapitres, où tourner la page, trouvant dans l'égout le goût de l'ego, trouvant dans l'égout le goût de l'ego, trouvant dans l'égout l'écho sain où s'épanouit l'espoir. La poésie n'est pas ce qui dorlote l'âme. Trouvant dans l'égout l'écho sain où s'épanouit l'espoir, où se fonde l'espoir, où se garde l'espoir, où se poursuit l'espoir, où s'écrit l'espoir, où se dit l'espoir, où se crie dans la marge, dans la rage, dans la furie, où se crie l'espoir. La poésie est là.